Mwaziri wa Devolution imeye kaunti ya Nyamira Moske Ken Angwinyi nigo muburiye umuseneta we kaunti ya Nyamira Moske Kongo Mugeni kubwaterana n'umugabana we kaunti yo Nyeribo Kimomi erigo kinia obo magendro ase kaunti eyo. Mune minister in charge of devolution ugatusi nabona takawa dayanda wito Banyamira na gusiengi manga no nyamanga na kali Nyamira siasa nyinge omondo pero kenda ala kanga kenenge okende Nyamira ekene kia mangana ngelinga omwesimi wa gavana Amos Nyaribo na ba gende to kolega asirengia ase county ya Nyamira boniga asense moyo bochenu sejinya gitari chito abukera okere yemo eyende erekerenyo nabo chigendete kurwali abantu baito buya nesise muchinde mune education dobo mwesimi wa gavana nabwa the program ekorokunga scholarship program yega nyasde myagetato ya edire abana baroro from 2 to form 4 about 750 chipara nchige program nere gendete boniga yanswa no mwesimi wa gavana agore biragita bire binge sana bono program yeko ndanga to wanse wodi ya mtu akora to agende se wodi ende boniga tu akori chi wodi vere kata to agende to gokora igo program yeto kagerdenga omwaka gokoera ika December aboko nyoranga chi wodi Jones P Nyamira chipare chiakore kichalimiro na dichabekuru maramo igo abantu baminto egasenegendete se county government ya Nyamira onye moyigo te siasa kerisike nyinge na ndenje nada gotebanga siasa tige ndeise ndegera abantu nari barakora magendo mo senator gacholire gotenera Nyamira ngima onye karoche mechano nero tigache Nyamira endegere aumirane ne byongosi binde baisaranse no mugabana na HMCA baise ne ukora magana ayo dikabako nyaira Nairobi as senate achiko gambirwo